Бүгүн радио күнэ Саха радиотын уонна телевидениетын айымньылаах үлэтэ Советскай Союз геройа Николай Кондаков аатын кытта быһаччы ситимнээх. Бүгүн аатырбыт герой уонна талааннаах суруналыыс аатынан сквергэ үөрүүлээх тэрээһин буолан, Николай Кондакову ахтан санаан аастылар айымньылаах үлэ иһин кини аатынан государственнай бириэмийэ анал стипендия туттарылынна. Саха телевидениетын уонна радиотын айымньылаах үлэтигэр Советскай Союз Геройа Николай Кондуков өрүү чаҕылыйар сулус кэриэтэ инникигэ сирдиир. Чахчыта да сеттон сыл анараа өттүгэр лейтенант Кондуков Одер өрүһү туорааһыҥҥа көрдөрбүт килбиэннээх быһыыта Ийэ дойду туһугар уһулуччу бэриниилээх буолуу туохха да тэҥнэммэт холобурунан буолар. Сэрии уот кутаатын курдат ааспыт хоһуун буойун республикаҕа көрдөрөр-иһитиннэрэр эйгэ сайдыытыгар атаҕар туруутугар улахан өҥөлөөх. Сатабыллаах салайааччы, уопуттаах редактор уонна көнө сүрүннээх, олус сэмэй, үтүө майгылаах киһи тус үлэтинэн, тас көстүүтүнэн тутта-хапта сылдьарынан даҕаны үгүс киһини айымньылаах үлэҕэ кынаттаабыта. Билигин даҕаны хайдар харахпытыгар киһи кини баар курдук, уонна биллэн турар сүрэхпитигэр быарбытыгар куруутун кини үтүө мөссүөнэ тыыннаах. Николай Алексеевич баара эбитэ буоллар быйыл от ыйын 12 күнүгэр 95 сааһын туолуох этэ. Тапталлаах кэргэнигэр анаан Нина Иннокентьевна быйыл өссө биир үйэлээх үлэтин суруйан, сотору кинигэ буолан бэчээттиниэҕэ. Бүлүү Хампа школатыгар кини аатын сүгэр Пенеска дружина баар өссө герой буолан иннигэр. Ол Пенеска дружина оҕолорун кытта ол бииргэ эрилэспит дьонноро эмиэ суруйсубуттара. Ол суруктарынан хомуйан уонна бэйэтэ фронтан дьонугар уруйбуттарын хомуйан ол Ким балачча улахан кинигэни бэлэмнээтим. Маны тэҥэ Герой Кондаков аатынан Дьөккөн орто оскуолатын коллектива үбүлүөйдээх кэрчик кэмҥэ анаан элбэх үлэни ыытар. Николай Алексеевич оскуола сылдьан олох үчүгэй үөрэхтээх. Кини копия, аттестатын копиятын, үөрэммит дипломун копиятын барытын ууран турар уонна Герой Кондаков бинаа тэҥнэһэбит диэн акция ыытабыт. Өссө 2012 сыллаахтан бастыҥ суруналыыстарга Николай Кондаков аатынан Саха Республикатын Ил Дарханын государственнай бириэмийэтэ олохтонон, аны мантан ыла радио күнүгэр чиэстээхтик туттарыллар үтүө үгэс буолуоҕа. Бүгүн анал бириэмийэ ГТРК Саха шеф-редактора Владимир Ермаковка туттарылынна. Премия имени Героя Советского Союза Николая Алексеевича Кондакова, ну, это, я считаю, это высшая награда, это высшее, что может быть. Теперь придется работать с удвоенной энергией для того, чтобы соответствовать полученной награде. Бүгүҥҥү бэлиэ дьоро түгэни Дьөккөн нэһилиэгин кэскиллээх ыччата Никола Михайлов хойукка диэри өйдүү-саныы сылдьара эмиэ саарбахтаммат. Кини бүгүн герой аатынан стипендия хаһаайына буолла. Бэйэм Николай Алексеевич Кондаков Советскай Союз геройа аатынан оскуола үөрэнним быһыытынан инник стипендияны тутарым онтон улахан суолталаах. Оскуоланы бүтэрдэхпинэ центр вузка туттар саатыыр режиссура кино ин курдуктарга. Этэллэр ээ, геройдар өрүү тыыннаахтар. Дьыл-хонук өксүөнүгэр оҕустарбаттар диэн. Советскай Союз Геройа Николай Кондаков сырдык мөрсүөнэ соннук өрүү үтүөҕэ-кэрэҕэ угуйа туруоҕа. Екатерина Носова, Гаврил Дьячков, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.